Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin magbayo na Ama, day ka masasabutan nin si Isay man, na nagsasabuag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man, na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan naan sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kang gabos na tawo, na makuhaan ranga asin kusog, kan mga nagiinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad ning dayupot na maglakaw sa dala ning tunay na hustisya, sa pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Matindog po para sa Angelos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may, by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Please be seated po. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Domingo, ikagsyam na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga masentensyon, siyo pong mga minasunod. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Christine Joy de los Santos, Rica Mendinilla, Castillo and Basaliote family, Alpapara and Manata family, Ann Leslie Santillan,
Calma in Apinado family. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam this August 29 to 30, 2026 sa kahagadan ni Natalie Joy Pili, Gladys Abala, Christine Joy de los Santos. Para sa espesyal na kaagadan, for safe travel of Kate, Chloe, and Riley, sa kahagadan ni Dr. Jean Mirandilla. For passing the board exam and promotion and supplier for medical supplies ni Can Castelo and Basaliote family. For fast recovery of Kian Aringo ni Randy Aringo. For the birthday of Yazel Moron ni Lola Manli Roaring Moron. Para sa kapahingaloan nin mga kalag, Proylan, sa kahagadan ni Rosie Asopardo Cantara and family. All Souls, sa kahagadan ni Randy Aringo. Edgardo and All Souls in Purgatory, sa kahagadan ni Marilo Rio Prio. Death anniversary of Wilfredo, sa kahagadan Candumanon family. Pio Miguel, sa kahagadan Calma and Apinado family. Ngunya na Domingo, pinapasabot sa to kan mga babasahon na an presensya kan sa tuyang kagurangnan, danay nauya sa kaibahan niya to. Pinapagirumdum kita na sa tahaw kan mga manlain-lain na kadipisilan, day dapat na mahandal asin mapurisaw, ninhuli man sa natas siya an kaligtasan, asin an katuninongan. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Kasabay kan sa itong mga personal na intensyon, dinudulot ta ang misang ini para sa kaligtasan as in recovery, kan mga tugang tang apektado kan pagbaha as in pag-uran sa Metro Manila, sa Dagupan, Pampanga, iba pang parte kan Pilipinas. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang mga bagyo, kabtang kan buhay kan tawo, pirming may kadipisilan. Alagad sa tahaw kan gabos ng mga bagyo, yaon ang mahal na Dios, da ikita pinapabayaan. Magdulok kita ngunyan sa pagpuon kan Santa Misa sa Dios na mainataman, ako untaan sa tong mga kasalan, nagsasarig na siya mapinatawad. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Asin sa lagang katulungan sa mga taong marahaylan mo, inuumang ikaw, inurukyang ika, sinasamba, pinapamulaway, pinapasalamatan ika. Huli ka na kulang, kamurawayan, huli ka na kulang, kamurawayan. Katuran na ng Diyos sa tinglanin mo, Diyos amang makakamhan. Katuran na aking butong, Yesu Cristo. Katuran na ng Diyos, Cordero ng Diyos, aking kanaman. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalanan, kakilaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalanan, kakilaban, ako aansa mo, aking mahera. Ikaw na nagtutupang sa tuhukan naman, kaheraki kami. Naikasanaan ka na, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urok kaalang ka. Yesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming apudon sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi an Espiritu nin pag-ampon bilang sa imong mga aki. Tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, pinapasabot sa satuya ang importansya ning katuninongan, na sa siring na bagay, nasaksian na sinamatean ni Elias, ang presensya kan kagurangnan, ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Naglaog si Elias sa sarong lungib, tanganing duman na magpaaga. Bigla nagtaraman kagurangnan sa iya. Elias, ano ang gibo mo digdi? Nagtaraman kagurangnan. Luwas, asin tindog sa lituktokan bukid sa atubangan ko.
Dangan, nag-agyan kagurangnan, asin sarong makusog na durus, ang nagbanga kan kabukidan, asin nagparasa kan kagapuan, alagad mayo sa durus ang kagurangnan. Naguntok sa paghuyo panduros, dangan nagkaigwanin linog, alagad mayo sa linog ang kagurangnan. Pakatapos kan linog, nagkaigwanin sarong kalayo, alagad mayo sa kalayuan kagurangnan. Dangan pakatapos kan kalayo, nadangog niyan sarong maluway na tingog, kan madangog ini ni Elias. Tinahuban niya ang sa iyang lalawgon, kan sa iyang alikboy, dangan nagluwas siya sa kanagtindog sa pintuan kan lungit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong pagkahera, asin warasan sa mo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong pagkahera, asin warasan sa moan kaligtasan. Dadangugon ko kung ano ang itataram kan Diyos. Tamataraman kagurangnan nin katuninongan sa iyang banwaan. Totoo, harani sa may pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan. Tanganing mag-erok ang kamarawayan sa satong daga. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong pagkahera, asin warasan sa moan kaligtasan. An karahayang buot, asing katotoan nagsabatan. An kasuripotan, asing katuninongan nagkugusan. An katotoan nagsupang sa daga. An kasuripotan nagdungaw hali sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong pagkahera, asin warasan sa moan kaligtasan. Taan kagurangnan man magwawaras ning karahayan, asin ang daga niya tong magbubunga. An kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niyang dalan ang sa iyang mga gira. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong pagkahera, asin warasan sa moan kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na kamundoan, sa dai pag-ako kan mga Israelita kay Jesus, bilang Mesiyas, ninhuli man sana sa katagasan kan sa indang mga puso. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, katotooan ang sinasabi ko. Daya ako nagpuputik, hulita sa sadiri ako ni Kristo. Ang sakong konsensya, nasakop kan Espiritu Santo, nagpapatotoo na daya ako nagpuputik. Kung nagsasabi ako nin makuring, gayo ang kamunduan ko, asin mayong katapusan ang kulog sa puso ko para sa mga tugang ko, ang mga karasa ko. Mawat ko pang maldisyonan ako ni Diyos, asin isuhay ki Kristo para sa inda. Sinda ang mga Israelita, ginibo niya sindang mga aki niya, asin ipinahayag sa inda ang sa iyang kamurawayan. Nakipagtipan siya sa inda, itinaon niya sa indan katugunan. Yaon sinda ang tunay na pagsamba. Inako ninda ang mga panugan ng Diyos, gikan sinda sa bantog ng mga patriarka. Sarasa ninda, gikan si Kristo kan siya maging tao. Pagumawon sagod paman, ang Diyos na nagsasakop kan gabos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pinasakay ni Jesus ang mga disipulo sa bangka.
Saka pinainot niya sa ibong kandanaw, mantang pinapahali niya pa ang mga tawo. Pakapahalian niya kan mga tawo, nagtukad si Jesus sa sarong bulod, tanganing magpamibi. Kan magbanggi na, solo siya duman sa bulod. Asin kan oras man sa nang iyan, ang bangka kan mga disipulo, yaon sa tahaw kan danaw, hinahampas kan mga alon, huli ta nagsasabatan ang duros. Kan maaga na, si Jesus nag-abot sa sainda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Ang mga disipulo kan mahiling na naglalakaw siya sa ibabaw kan tubig, nagkurahaw sa takot. May kalag. Alagad nagtaramtulos si Jesus sa inda, "Ako ini, day ka mo matakot, pakusugaan sa indong buot." Dangan nagtaram si Pedro, "Kagurangnan, kun ika man nanggad iyan, padulukon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig." Madya ang simbag ni Jesus. Kaya, naglusad si Pedro sa bangka, dangan naglakaw sa ibabaw kan tubig pasiring ki Jesus. Alagad kan namang nuhan ni Pedro ang makusog na duros, natakot siya, kaya nagpuon na lumubog sa tubig. Nagkurahaw siya, "Kagurangnan, ligtasan ako." Ginawgaw tulos ni Jesus ang sa iyang kamot, pinugol siya, dangan sinabihan, "Maluya ang sa imong pagtubod. Ta daw ta nagduwa-duwa ka." Pakalunad nindang duwa sa bangka, naglinaw na ang panahon. Nagsamba ki Jesus ang mga disipulo na yaon sa bangka, asin nagsabi, "Ika man ng God ang aki nin Diyos." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Bago matapos ang misa, bago kita magkomunyon, mapangadji kita, makantakan ama niya mo. The Our Father is a beautiful prayer. There is one particular line there that should be our daily prayer. The line is, "Thy will be done." Kagurangnan, mangyari ang kabutan mo, ang kalooban mo, hindi ang akin, kundi ang sayo. Question, paano po naaaraman kung ano ang kalooban ng Diyos? How do you know what is God's will? Many times when we discern God's will, ang hinihiling taan circumstances. Kung anong nangyayari sa tuya, ini-interpret as a sign from God. Kaya halimbawa, may nag-apply sa trabaho, nangadji siya, "Lord, sana po, itao mo sa ko ang trabahong ini kung para sa kuya ini." Dangan, so nag-a-apply, dain na-accept, na-reject. Dangan masabi, ayaw siguro ni Lord. Is that God's will? Kung minsan igwaman halimbawa relationship, nag-aagi sa kadipisilan mga problema, dakulon iriwal, ang daming misunderstanding, kaya sabi kan saro, baka sign na ito na hindi tayo meant to be. Baka sign na ito na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Is that how you read God's will? Or for example, you're planning something, pinangadjian mo, nag-prepare ka para sa plano mo, kaya lang biglang ang daming delay, daming problema, daming humahad lang sa plano mo. And you begin to wonder, Lord, baka sinasabi mo na wag ko na tong ituloy. And we actually do the opposite. Hindi lang pag negative ang nangyayari, kahit positive. Halimbawa, everything suddenly falls into place. May mga opportunity na dumarating sa iyo. May pera na pumapasok. Sabi mo, grabe si Lord. Para sa akin talaga to. Everything is falling into place. Will ni Lord. So, tama po ba? Ang formula natin in knowing God's will ay parang ganito. Kapag madali, God's will.
Pag mahirap, not God's will. Tama po ba? Pag komportable, pag puzzle, will ni Lord. Pag bakong puzzle, pag masakit, hindi will ni Lord. Kapag nagbukas ang pinto, God opened the door. Pag may sinarang pinto, God closed the door. Sabi siguro ni God, ako talaga? Anong kinalaman ko dyan? Is that really how God works? How does the will of God work? How do we know if it is God's will? Balikan ta po ang ebanghelyo, magayon ang gospel ngunyan. Ano ba ang will ni Jesus sa gospel na binasa natin? The will is, mainot kamo sako duman sa balyong kandanaw. Anong context? You remember last Sunday, Jesus fed the 5,000 with 5 loaves and 2 fish. This one is a continuation of that. Kan nakakaon na sa mga tao, pinapauruli niya na. Habang pinapauli niya ang mga tao, sabi niya, kamong mga apostol, sakay na dyan sa bangka, duman na kamo sa ibong na pampang kandanaw, masunod ako. Now, Jesus, after He sent away the crowds, suminakat sa bulod, dangan nagpangadji ngo na, kan katahawan kan banggi, ang mga disipulo, hinahampas kan makusog na duros sa tahaw kan katubigan, kan danaw. Think about it. They were following the will of Jesus. What was the will? To go ahead. Kagurang nan ginibo mi kung anoan sa imong kalooban, pero tabinabagyo kami. Meaning, bako dahil may bagyo, bako dahil may kadipisilan, bako ibig sabihin na sala. Dahil po mag-isip na pag may kadipisilan, bako ng will ng mahal na Diyos. Sometimes, the right thing is the difficult thing. Kung arin so tama, ayoan masakit gibuhon. Halimbawa, ang pagpapatawad, tama siyang gibuhon. Tama po. Pero masakit. Ang pagiging faithful sa sarong relationship, tama siya, pero challenging. Ang paninindigan sa tama, lalo na kung mapapahamak ka sa paninindugan, tama siya, pero masakit. Therefore, bako dahil dipisil, hindi ibig sabihin ay hindi ito kalooban ng Diyos, ay mahirap, hindi siguro will ni Lord. No. Sometimes, the difficult thing is the right thing. The difficult thing is God's will. Magayon, ta si Pedro, tataong maghapot ngo na. Bago siya magsabi, bago siya magduda, na nahiling nindang naglalakaw sa tubig sa rong kalag, sabi niya, kagurangnan, kung tunay na ikayan, let me walk on the water with you. Kaya sabi ni Jesus, come. And Peter walks on the water. Magayon ang example na tinutukdo ni Peter. Si Pedro, ang kinakaptan niya, iyuan permission, and will, kan kagurangnan, hinapot niya na si Jesus. And Jesus said, come to the water with me. Walk on the water. My dear friends, how do we imitate Peter? Paano ta aarugon ang paghapot ni Pedro? Kung ang no is not automatically the difficulty, kung ang kapasilan kan buhay is not automatically yes, how do we know God's will? Tulong hapot ang tatandaan ta. Tulong hapot na pwede tang gamiton in testing and discerning if something is God's will. I'd like us to remember this. 3 questions. Is it good? Is it true? Is it faithful? Ulitin ko po. Is it good? Is it true? Is it faithful? Saro-saroon ta po. Bago mo gibuhonan sa rong bagay, tanganing maaraman kung will ni God, ihapot ngo na. Is it good? Takon ang gigibuhon mo bad. It cannot be God's will. If what you're going to do will lead you to sin, if what you will do will cause harm to other people, it cannot be God's will. Kahit nasabihin nating ang daming doors na nagbubukas,
o ang daming opportunities, kaya parang ang dali-daling gawin, hindi ibig sabihin na dahil madali ay mabuti. Kahit ang ganda-ganda ng opportunity, it doesn't mean that it is good. Haraman po nindo kung paano magtrabaho ang demonyo. Ang demonyo po, bagaday man nagpapahiling na pangit na may sungay. Ang demonyo pag nagpapahiling, attractive. Nagpapahiling ang demonyo, masiram, mahamot, nakakaakit. Hindi naman nagpapakita ang demonyo na mabaho at pangit. When things are easy, it doesn't mean that it is good. We ask, ito ba ay mabuti? Because God will never contradict what He has already taught us to be good. Kahit na may pumapasok sa iyo na maraming pera, kung ang pera ay galing sa pandaraya, it cannot be God's will. So before asking, Lord, is this your will? First ask, is it good? First question. Second question, is it true? Nagpapakatotoo ba ako? Am I looking at the situation honestly? O hinihingi ko lang na ang Diyos ay i-confirm kung ano yung aking gusto? Kasi kung minsan hindi naman talaga natin tinatanong si Lord, Lord, what is your will? Hindi. Ang tanong, Lord, meron na akong will. Yung sa'yo ba? Same tayo? Pwede pa compare? Sana yung gusto ko, yun na rin yung gusto mo. Pwede ba? Many times, we simply ask the Lord to confirm what we already want. Gusto lang natin na i-affirm niya. Igwa na kitang muya, and we want God to support it. Lord, ini na lang sako. So we ask, am I being honest about my situation? Honest ba ako sa motibo ko, sa ginagawa ko? Am I willing to hear God's answer and God's will, even if it is not favorable to me? Paano kung ang simbag? No. Tatanggapin ko ba ang no? Lord, ang gusto ko, yes lang. Paano kung no? Paano kung hindi muna? Paano kung sandali lang? Can I accept God's will even if it is not a yes? So, is it good? And is it true? And the third question is it faithful? Madali pong malaman kung ang isang bagay ay kalooban ng Diyos because it will not contradict your faithfulness. Saan? Sa iyong present commitments. Kung ang isang bagay will let you go against your present commitments, hindi po yan kalooban ng Diyos. Kung ang sarong bagay will go against my priesthood, hindi yan kalooban ng Diyos. Kung ang sarong bagay, gigibuhon ka na maraot na agum, gigibuhon ka na maraot na aki, if something will go against your present commitments, it cannot be God's will. Nararaoton ang sa imong faithfulness, bako yan hali sa Diyos. God will not normally give us something that betrays our responsibilities that He has already given us today. And so, the questions, ano po ulit ito? Is it good? Is it true? Is it faithful? And after asking these questions, kung malabo pa rin, continue to pray and discern. Read the Bible. Read the teachings of the church. Ask someone you trust. Consult someone you trust. And eventually, make a decision. Hindi po natin sinasabi na hindi importante ang circumstances at hindi natin sinasabi na hindi pinapakita ng Diyos ang mga sign sa paraan ng circumstances. But open doors matter. Closed doors also matter. Opportunities matter. But difficulties also matter. In other words, pag binigay ng Diyos ang kabutihan, tatanggapin. Pag binigay ng Diyos ang kahirapan, tatanggapin pa rin natin. Hindi ba't mga nakikilimos lang naman tayo sa harap ng Diyos? We are beggars in front of God. Pasil pag ang tinataokan Diyos, marhay. Pero pag ang tinataon niya, suffering, parang ang hirap-hirap tanggapin. If the Lord gives, we receive it, trusting that we are capable of carrying it, even if it leads us to the cross.
And so, ini po ang babalunon ta sa pagpuon kaining simana. The next time that life becomes difficult, wag agad sabihing, ayaw ni Lord. And the next time na napakadali ng isang bagay, wag ding sabihing agad, will ito ni Lord. Do not. Stop and pray. Listen to what God is saying. Tapuson tapuan paghurup-hurup sa sarong, magayon na natataramonin sarong padi na Jesuita, Filipino philosopher, Father Roque Ferriols. Sabi niya, huwag mong itanong kung mahirap. Itanong mo kung mahalaga. The next time na igwa kang gigibuhon, it's not a matter of madali ba to o mahirap ito, hindi yun ang tanong. Ang tanong, is this important? Is it good? Is it true? Does it make me faithful? Because if it is, dawa anong kusog kan paros, padagos lang. Dawa anong kadipisilan ang hinahampang, padagos lang. If you know and you are convinced that this is God's will, padagos lang. Dawa magabat. Dawa dakul kang pinapasan. If it is God's will, even if the winds are strong, keep going. Tawan lugod kita kan kagurangnan, kan kinakaipuhan na kusog buot. Siring kan sinabi niya sa mga disipulo, ako ini, da ikamo matakot, pakusugon an sa indong buot. Tindog po kita. Simbagon ta ang tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, sa roo sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kay Berhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Tipunon taan sa tong mga pangangaipo, ipresentar sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan. Orog na sa mga bagyo asing katibaadan na inaatubang kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing magpusogan sa tong pagtubod, asin magkusog kita sa pagsarig, sa presensya kan Diyos, sa tahaw nin mga kahurasaan, sa arualdaw na pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makaduong sa matuninong na pahilian kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing kita gabos, maging mga kasangkapan kan mamumuto na pangataman kan Diyos, asin mga paradara kan rangan ni Kristo sa mga nagihelang,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod, nagadan magugma sagkod paman, sa langit no nakapahingaloan sa presensya kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumuntaan sa tong mga personal na inaagihan na mga kadipisilan, mga bagyo na inaagihan tangunyan. Hagadon ta sa Dios, na patuninungon an bagyo. Hukun daiman, tawan kita nin kusog buot tanganing hampangon an sa iyang kabutan. Mamibi kita. Kagurangnan, Hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan, asin padagos kaming mag-utob kan sa imong kabutan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Blessed be God of all creation, with even as we receive the bread we offer, to the earth of the human hearts and the flows to heaven. Blessed be the creation, with even as we receive the wine of God, to the earth of the human hearts and become spiritual. For the mystery of God, and may the sacrament magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ining mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak, winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuhan na magin misteryo kan samuyang kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsik kan sa imong pagkadiyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa samo man sa nang pagkamagagadanon, hasin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyuman an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaibaan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming nag-uumaw kan kadakulaan mo. Sa imong kamu
Kagurangnan ika ng an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paghibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahirak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga nagkagaradan sa nag-aging baha, hasinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama na mangyari ang buot niya digdi sa daga, siring man sa langit.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayhera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukduy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom,
asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Holy ki Jesu Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ining komunyon kan sa imong sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo. Asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotoohan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa liit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 53,342 pesos and 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 6,846 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,044 pesos and 5 centavos para po ini sa pro-seminaryo asin sa ongoing formation nin mga kapadian. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 300 pesos, 200 pesos, duwang anonymous, 1,000 pesos, apat na anonymous, 500 pesos, Paleza family, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan pamibi kan apostoles, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa pag-utob kan kabutan kan Dios. Salamat sa Diyos.